Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysia decór mazé Mog Bormar zerfúain de adde beçiyain de ki ki ham ókkol gorédde onorá aziyar bídiyor mazé zaniba. Hámica Ruáingar hóbor fúno, aziya Mog Bormar beçiyaindor hóbor fúno, Malaysia mazé ítara ki gorédde yían. Aró oinno oinno hokkán hóbor asé bái, enol fúniba. Aziya tarík óilde 10 tarík Septembor 2025, aziya din óilde buidbar. Faille bídiyo gínoré gura fuaindor muúntu no fúnaile dó faribá. Te háir, foila cúruttu ziín niki fotó dekódde asé, foila cúruttu ziyán hóbor asé, yían óilde Malaysiar immigration or torfóttu mani malumat zanai de motafe, soledde Septembor macór 6 taríkor din, endilla raitor 12 baze 1 minithottu dóra dóri óre, Malaysiar ziyán niki Negri Sembilanor Nilai hoiyóre zaga asé de asé, yíanor mazé bodda uggúa operation solaiyé. Ar yíanor mazé operation solaito zaibar age beca beci complain ókkol zanaiyé hókumotor hañsé, endilla awam public ókkolor torfóttu. Ar hókumotor torfóttu no, dui háfta hañsé hañsé mote mote zaiyóre zaga yíanor mazé ítara saiyé, waki sóiyi né no, ar ítara ki ki gorédde no gorédde yían. Yar baade ahérittu endilla Septembor macór 6 taríkor din zaiyóre zaga yíanor mazé operation solaiyé en hoiyóre leikké. Ze thaimor mazé ítara operation solaiyé de asé, e thaimor mazé foila cúruttu uggúa maiyafua dóijje, íba Bormar decítta. Maiyafua íba óilde duan yíanor yáto ayaci hána hoilé hoi faribá yían, ayaci hána yíanor íbaye sóole de. Buijjó né? Maiyafua íba baade yó endilla aró 20 uwá añárar Bormar decítta maiyafuain dóijje. Te ar 20 zon ziín niki maiyafuain dóijje de asé, ítara óilde mani ki no hoó, buzótto yá, buijjó né, dóri honó hoó no forer. Buijjó né, foila cúruttu dóijje de maiyafua zibá asé de asé, íbaye zaga yíanor malik hoilé hoó, yíanoré sóole hoó. Yar baade ar 20 zon ziín niki Bormar decítta maiyafuain dóijje de asé, ítara mani customer ókkol loiyóre buzótto. Te háir, ítara mani ki no hoó, zaga yíanor mazé total 2100 hañsé hañsé añárar Bormar decítta maiyafuain dóijje. Ítarar boic óilde 25 bosórottú dóra dóri óre 40 bosóror dormiyanor mazé. Yar baade éçe ítara ziín niki manúic maiyafuain dóijje de asé, añárar Bormar decítta sek goijjé de asé. Íinor mazé kessú maiyafuain Malaysia decór mazé yar age document loi ailé yó, ítarar documentor expire ói giyé goi. Yar baade ar oinno kessú maiyafuain éçe mani luwat faiyé de asé, ze tarattú niki document asé. Yar baade mocinor dóri baade zaga yíanor bútore baáre agagura endilla immigration or torfóttu tahakikat goijjé, sek goijjé. Sek goijjé de thaimor mazé endilla uggúa buk faiyé. Buk zibá asé de asé, íba mani háli buk, eriba sada buk, ziínor mazé niki ek dinor mazé hoó customer aiccé de, ho thiañ faiyé de, keén keén goijjé de, dhoilla bodilla, ínor hísab rakí de endilla. Yar baade endilla aró sáñte sáñte hátto hañsé hañsé telifon faiyé. Telifon ín estemal goré de kiyólla hoddé hoilé, endilla ítara ziyán niki ayaci hána, foñsa hána kúille de asé yá, e yíanor mazé customer ókkol tuaibólla buli óre endilla social media ókkoloré estemal goré de, mani telifon ín loiyóre. Yar baade ar ziyán niki zaga yían sirif endilla mani Bormar decítta maincólla buli óre sirif kúla giyé de hásen hoiyóre, mani ítara tahakikat gorí luwat faiyé bóle. Yar baade tahakikat gorí aró luwat faiyé de endilla ayaci hána, foñsa hána yíanor ítara kúla raké de cúkkurbaror din, cónibaror din, roibaror din. Buijjó né? E sirif ek háftar mazé tin din kúle de bóli. Yar baade ar zaga yíanor mazé sese Bormar decítta manúic lo de lo, ar zetará Bormar decítta manúic zaga yíanot zaibo de asé, ítarattú wajib hámaka nicá orat diya foribó. Buijjó né? Zetará nicá há de asé, ítara be góli faribó de, oinno maincóre ejazot nái. Yar baade aró sáñte sáñte zedún niki customer mani morotfuain uggúa zaibo, hár uggúa morotfualla fisé uggúa uggúa maiyafuain tákibo. Te ítarar dam bóle 150 thiañttú dóra dóri óre 200 thiañ hañsé hañsé Malaysiar ringgit thiañ en hoiyóre ítara mani luwat faiyé de motafe, tahakikat gorí. Yar baade aró hoiyé de, ar zaga yíanor ítara kúille de, endilla aziyattú 3 mac age dóra solaiyóre aiyé de eriya. Te lekin beci deri foijjonto thiki no fare, hókumotor torfóttu dóri óre yíanor uore action loiyé en hoiyóre leikké. Yar baade aró ítarattú zedún hosúri golti ókkol dhoilla borilla faiyé de asé, lamba gorí óre leikké de asé. Ín bekkún motafe Malaysia decór kanun motafe ítarar uore kanuni karwai gorá zaibo en hoiyóre leikké de asé. Te háir, acá gorí onora buzí faijjó hóbor yían. Yar baade dusára hóbor ziyán asé, yían óilde fotó dekíle dót faiba, ebbe foñsa ham goré de eriya, buijjó né, Malaysiar mazé. Te háir, Malaysiar ziyán niki Kuala Lumpur asé, Kuala Lumpurttú publish óiye de endilla hóbor, zibá niki address óilde Jalan Ipoh hoiyóre ziyán niki asé, yíanor mazé zaiyóre ítara operation solai diyé. Onora fotó mazé dekó de zibá niki Ketua Pangkar Immigration, Malaysia decór immigration or boro Datu Zakaria Shaban hoi zibá asé, íbar torfóttu hoó de, ítara zibá niki operation solaiyé dé asé, yían ekkán óilde endilla óilde foñsa ham goré dé, 37 hañsé asé, baade hitta manúic luwat faiyé, ziínor mazé 33 zon maiyafuain ar baki morotfuain. Te yar baade ar zaga yíanor mazé operation solaito giyé dé yían ekkán hotel, ziyán niki already yar age three star hotel, mane five star hotel, four star hotel, hodún hodún hotel asé, yá onora hoi faro. Endilla three star hotel yían ekkán, buzí faijjó niya? Te yíanor mazé endilla ítara operation solaibar zaibar age ódode sátta dui sátta hañsé asé ítara bútore bútore tahkikat gorí baade zaga yíanor mazé operation solaibolla giyé dé. Ar zaga yían ítara endilla foñsa hána ín kúille dé goto bosór September macóttu dóra dóriyóre en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké wa. Yar baade ar zaga yíanor mazé ze niki maiyafuain ókkol asé dé asé, ítarare customer ókkole basi basiyóre loi fare, endilla ítarar photo ókkol asé. Yar baade ítara WhatsApp ókkol estemal goré dé asé, WhatsApp or mazé maiyafuain honnúa honnúa ítarar photo yó de. Te yar baade aró ítara hoódde hoódde añára tahkikat gorí luwat faiyí dé hoódde eçé maiyafuain ziín asé ítara hoódde 1 góntalla bóliyóre hoódde Malaysiar ringgit tiañ 250 tiañttú dóra dóriyóre 400 tiañ hañsé hañsé loo hoódde. Yar baade aró leikké dé añára hoódde 200 hañsé hañsé hoódde mote mote tahkikat gorí baade hoódde endilla cúkkurbaror din, foóru toccú goríya buijjó né, raitor 8 baze 45 minitor mazé zaiyóre hoódde añára sairó gíri baade zaga yíanoré endilla goríyoré bekkúnoré hoódde bair goríyoré dóijji. Yar baade éçe ziín niki hoódde añára operation solaiyóre manúic dóijji dé asé, luwat faiyí dé asé, ín or mazé 37 manúic luwat faiyí, 37 zon ín Myanmaror asé, baade Indonesia asé, Thailand asé, Vietnam asé, Laosor asé. Ítarar boc óilde 19 bosórottú dóra dóri 61 bosóror dormiyanor mazé. Buijjó né? Éçe gura gura noroinna baade yó be buri buri, buri ódduwa asé, ba buri ókkol ódduwa asé, 61 bosór za onora buzó. Te háir zeén ók, ítara bekkúnoré ítara dóriyóre bair goijjé, yar baade kessú éçe foñsa ham gorédde gorér, yar baade ar kessú document sára Malaysia decór mazé táke, ar document sára Malaysia decór mazé sur halaini goillé, yar baade éçe ar kessú morotfuain ó luwat faiyí hoór, morotfuain ziín niki luwat faiyí dé asé, íinor mazé añárar Borma decót kessú morotfuain. Ar kessú oinno oinno decót morotfuain ó asé. Háir beénol hotá lamba asé, hóbor iín aññí onorar barit buzáiyi. Ehón ekkán sual onorar aññí buzái de. Hámica Rohingya koumor dhoilla bodhoillar hóbor hoói. Aziya Mog Borma ókkol eçé Malaysiar mazé dhái dhái hoicca zerfuain óite, adá bocitta maiyafuain óite, koum buri ókkol óite Malaysia decór mazé aiyé. Te aiyóre ítara ki ham goré dé, aksoriyot foñsa ham ókkol iín goré dé Malaysia decór mazé. Malaysia decóre sáf foñsai félaibolla bóliyóre, buijjó né? Bolke Malaysia decór hókumotor torfóttun already hoói faijjé. E foñsa Mog Borma ókkol iíne Malaysia decór mazé aiyóre ki foñsa ham, foñsa hána kúle. Buijjó né? Eçé sirif saiyó bái enol, e foñsa Borma decót maiyafuain óileyo, te customer ókkol ziín niki morotfuain zada asé, iín fottí decót zade za, e decót morotfuain ódduwa za. Te ítara endilla foñsar hána ókkol iín bananor zoriya Malaysia decót morotfuain ókkol zetaráttu already beçiyain asé, fuain asé, endilla morotfuain ódduwa za, ziínor zoriya niki ítarar zindigi báñgi zagói, maiyafuaindor zindigi báñgi zagói, gór tabá ói zagói. Buijjó né? Ítarar beçain ziín niki asé dé asé, ítarar suk bahár mikká zagói. Te iín hone hoiyé dé, onora zibá fothó dekódde asé, Malaysia decór immigration-or boro zibá niki Datu Zokoriya Caban asé dé asé, tañí nize hoiyé dé, motafe onorar iín aññí zanai di. Te yar baade bái enol ar kessú hóbor asé, onora iín zanai aññí. Te tesara hóbor ziyán asé, yián óilde onora fothór mazé dekódde iínor babote yá, buijjó né? Soledde September macór 8 tarikor din Malaysiar Pucóngottu publish óiye forur mamala ar yá, buijjó né? Zibá niki Malaysiar immigration department asé dé asé, íbar torfóttu ziyán niki Pucóng hoiyóre asé dé asé, Malaysiar Selangoror mazé Pucóngor elakar mazé zaiyóre azinna 6 baze 30 minit óiye dé, tunottu dóra dóriyóre endilla 7:30 baze foijjonto endilla kessú operation solaiye Malaysiar immigration-or torfóttu, endilla 95 hañsé asé immigration-or office ókkol miliyóre, ziín niki Putrajayattu aró oinno oinno zagattú miliyóre giyé. Ar zai baade yíanor mazé 334 gúa hañsé asé baár decót maincóre sek goijjé. Buijjó niya? 334 gúa manúic ziín niki sek goijjé dé asé, iínor mazé Malaysia decót yó asé, baár decót yó asé, buijjó niya? Te yar baade endilla gair kanuni document sára luwat faiyé dé endilla 55 hañsé asé maincóre ítara giraftar goijjé hoiyóre leikké dé asé. Ziínor mazé niki endilla háñt zon óilde Indonesiar, tin zon Bangladecor, arek zon Pakistanor. Añárar Bormar decót hozon asé hoi faro né? 41 zon asé yíanor mazé. 41 zon añárar Bormá decittá, yar baade ar tin zon óilde Vietnamor. Ítarar boc óilde 23 bosórottú dóra dóriyoré 47 bosóror dormiyanor mazé, en hoiyóre likké de asé. Ítara ziín manúic dóijje de asé, ín bekkún gair kanuni document sára, bekkúnoré loi baade, ziyán ki Depok Tahanan Immigration, ziyán ki Branang hoiyóre de asé, yíanor mazé loi giyé goi, loi zai baade muúmikká Malaysia decór immigrationor kanun mutabek tarár uore karwai gorá zaibo, en hoiyóre eçé hóboror mazé likké de asé. Endilla Malaysiar ze honó zagar mazé gair kanuni manúic ókkolóre hamot rakíbo de, bos ókkol ziín asé ítarar uore óite, ar ziín baár decót gair kanuni manúic ókkol ham gorédde asé tarár uore óite, honó kisimor bála suluk gorá no zaibo, Malaysia decór kanun mutabek tarár uore karwai gorá zaibo, en hoiyóre Malaysiar immigrationor torfóttu hoiyé de asé. Ar zaga yíanor mazé ziín niki immigratione añára Bormá decittá manúic dóijje de asé 40 zonor uore. Ín aksoriyot Bormá decittá Mog Bormá oinno oinno koum. Te añárar koumo óito fare dui ek zon táile táit fare. Te yar baade onorar muúntu añí ekkán foto diyum de dekór, eçé Malaysiar ziyán niki Johor Bahrur immigrationor torfóttu ziyán niki Segamat asé de asé, Segamator mazé zaiyóre uggúa operation solaiyé, ze operation solai baade endilla baár decittá hótoro hañsé hañsé maincóre sek gorí baade 12 zonoré giraftar goijjé hoiyóre lekké de asé, ziínor mazé añárar Rohingya koumo beca beci asé, onora foto di sailé uddúa diyan diyot faiba, buijjó né bái, enolla. Yar baade de endilla Segamatot arekkán zagar mazé zaiyóre areggúa operation solaiyé, endilla hánar duanor mazé zaiyóre háñt zonoré sek gorí baade fañs zonoré endilla hána mana hát de endilla luwat fai de dóijje de asé. Háir, acá gorí onora buzí faijjó bái, enolla faile video share goijjó. Assalamu alaikum.